Aduh. Aduh. Ini Sam. Kenapa lu belum juga bayar belasting? Hah? Ampun, Bang. Sungguh mati aye belum punya duit. Aduh. Bohong. Bilang aja lo nggak mau bayar. Ayo bayar. Dari mana duit, Bang? Gimana nih, Bang? Bawa dia ke mandor capat. Bangun lo. Iya. Babe! Babe! Ayo masuk. Anak yang muda buat gue. Lu yang tua. Dari dulu kebagian yang tua melulu, Bang. Udah sama aja. Aduh. Hehehe. Gue dulu. Iya deh, Bang. Diam lu. Ampun, Bang. Anak bini aye jangan apa-apain. Ya udah. Lo mau macam-macam, ha? Mina! Tutup mulut lu, Salme. Ayo, Bapak. Cepat. Kesian aye, Bang. Bang, jangan, Ayo, Bang. Bapak. Jangan ambil padi aye. Cepat. Tolong, Bang. Ntar anak-anak aye mau makan apaan? Masa bodoh? Ini perintah mandor Darip. Minggir. Hah, tunggu. Hah, kurang ajar. Hei, Ramdhani. Berani lu ikut campur urusan gue? Eh? Maafin, Bang. Saya cuma ingetin abang soal ajaran agama. Mestinya kita ngebantuin kaum jande sama anak yatim piatu. Bangsat. Mau belagak jadi orang alim di depan gue. Heh? Hajar dia. Gue mesti kasih tau ke Sani. Berhenti! Lu bunuh aja gue sekalian. Kagak perlu dari orang tumpe di tanah pusaka laki gue. Nih leher gue nih. Ayo cepat. Tunggu apa lagi? Perempuan sial. Sial. Hei, Ramdhani. Bangun lo. Gue masih hormatin guru lu, Beksani. Sekali lagi lu bikin ulah begini. Mencampurin urusan gue. Gue habisin nyawa lo. Salme. Besok lu udah harus sediain padi ini semua. Ayo. Sial. Maafin aja, Pok. Mestinya lu kagak usah ikut campur, Dani. Nggak apa-apa. Kejahatan mesti kita lawan. Ayo pergi dulu ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, lindungilah dia. Kesian rakyat. Semua hasil buminya udah dirampas sama juragan Capat. Ramdhani, lu kenapa nggak kerja sama Menir Hans aja? Pok, daripada ayah kerja sama company, mendingan ayah ngangon kambing, Pok. Dasar hati lu keras. Awas, Pok, kambing mau liwat. Ada. Ya, Pok, jaga, Pok. Gimana sih lu, kambing? Oh, kita bang. Jalan deh. Ya, ini. Tangkap, tangkap, tangkap. Ya. Pegangin Pak Ji, buat orang lagi. Gua tegrep. Ayo, ayo. Kena lu. Gua tumpakin lu. Udah dong, jangan dibercandain. Udah, Bang. Bagus. Beres, Bang. Ya. Ayo. Hei, Salim. Cepat keluar lo, bangsat. Ade apa, Raimun? Raimun. Gue kagak mau ada keributan di kampung ini. Gue back di sini. Urusan Salim, urusan gue. Lu kasih tahu sama juragan Japat. Ngerti? Brengsek. Lu yang pada brengsek. Masuk kampung orang kagak permisi segala. Apa lu? Udah bubar sana. Nggak ngehe. Gan, jamunya Gan, supaya lancar. Ada-ada aja lo. Bang Aziz, ada tamu tuh. Ada-ada aja, gue baru ngedipin sekali udah pada dateng. Bakal nyusahin gua nih. Jago-jagoan tengik pada dateng, bererot lagi. Kayak orang mau pergi kondangan. Tapi juragan, lo Mun, gimana? Urusan Salim udah lu beresin? Hah? Mandek juragan. Mandek? Iya. Iya, mandek. Soalnya Beksani ikut campur juragan. Beksani? Iya. Ada urusan apa sama Beksani? Maksud saya... Hah? Mun, kalau lu kagak sanggup ngeberesin, biar gue yang ngeberesin. Pada kagak becus kerja lu. Duit aja doyan lu. Lu juga. Hei Nasir. Siap. Lu antarin si Raimun ke rumah Mando Darip. Lu suruh dia kemari. Siap. Hei lo. Iya bang. Lu juga jalan. Iya bang. Ayo berangkat. Ayo cepetan. Iya bang. Hai. Bang, nggak usah runyam. Minum jamunya ya. Iya bang, nggak usah dipikirin. Mau apa lu pada? Diam lu. Kagak perlu tahu. Darip, apa-apaan nih? Beksani. Gua dengar lu udah berani ngelanggar peraturan Bang Japat. Ayo jawab. Enak aja lu. Darip, yang gua tahu, company itu kagak pernah narik pajak atau blasting ame rakyat-rakyat yang kecil. Gua kagak mau tahu peraturan company. Yang gua tahu cuma peraturan Juragan Japat. Berani ngelanggar, berarti mati. Urusan mati di tangan Allah. Ngehe. Bunuh dia. Maju lu. Baik, Bang. Minggir lu pada. Hup. Alat lu dari. Ayo berangkat. Iya, mana? Ya Allah. Baik. Baik. Baik Sani. Tolong. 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 Ah, Masya Allah. Wah, Guru. Benar-benar kejam Mandor Darip. Wah, Astagfirullah. ini aja Ramdhani. Istighfar, Bang. Istighfar. Nyebut, Bang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bang Haji. Iya, Bang. Dani. Ah, iya, Wak. Selama ini gue simpen rahasia soal kematian orang tua lo. Bang, jangan, Bang. Biar Bang Haji. Biar ayah nanti bisa tenang di akhirat. Dani. Kedua orang tua lo mati dibunuh sama juragan. Wak, Wak Guru. Wak, Innalillahi wa inna ilaihi Wak. Juragan siapa, Wak? Dani. Wak. Ramdhani. Ntar Wak jelasin. Sekarang kita urus dulu Beksan. Ayo kita bantu angkat. Ayo. Dong, angkat dong. Angkat deh, Bang. Ayo, pegang. Wak minta supaya lu mau ngerti Ramdhani. Lu jangan bertindak gegabah terhadap Mandor Darip, ame Juragan Japat. Itu bahaya. Aye cuma kepengen tahu siapa sih, Wak, yang ngebunuh kedua orang tua Aye yang dimaksud Beksani. Ya, Wak sendiri belum bisa pastiin siapa orangnya. Tapi insya Allah, nanti juga lu bakalan tahu sendiri. Kalau aja Bang Pitung masih hidup, nggak bakalan jadi begini. Kalau Allah mengizinkan, kagak ada yang mustahil. Kita bisa harapin satu saat nanti bakal muncul pengganti si Pitung. Wak, Bang Ya, Dani, lu, Mun. coba ini seduanya. Ayo, Wak. Iya. Ngomong-ngomong, waduh kagak sabar nih. Kapan lu pada mau nikah? Oh, Wak, bisa aja. Syukur deh kalau lo udah ngerti. Terima kasih, Wak. Besok ayo berangkat. Ayo mau on the restu. Supaya Aye bisa nemuin kuburan kedua orang tua Aye. Insya Allah. Cuma lu mesti yakin, aku yakin, bahwa setiap orang yang menjalankan kebajikan sesuai dengan perintah Allah itu, dia bakalan mendapat barokah, taufik, dan hidayah. Tapi sebaliknya, barang siapa yang ingkar, cuman azab yang bakal dia terima. Sebaiknya sekarang lu istirahat aja. Baik, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, kesian si Dudung. Dia selalu ngalah sama gue. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist wa la yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menegakkan kebenaran karena Allah, menjadi saksi dengan adil, dan janganlah kebencianmu pada suatu kaum menjerumuskanmu untuk tidak berlaku adil. Keadilan itu lebih dekat pada takwa. Dan takutlah pada Allah, sesungguhnya Allah maha mengetahui apa saja yang kamu lakukan. Nggak mampir dulu, Bang Dani? Enggak, Pok. Masih ada keperluan lain. Bang, permisi. Yuk, Potin. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojak, ayo Bang. Baik. Kepala si Ramdhani, lu kayaknya udah baik, Mun. Ya, mudah-mudahan sih udah baik, Pok. Syukur deh. Soalnya cuciannya banyak amat sih. Kaca nih, anak-anak mainnya pada dibelok melulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar panjang umurnya, Mun. Baru diomongin, orangnya udah muncul. Bisa aja, Pok. Udah baik, Ramdhani? Alhamdulillah. Syukur deh. Maaf, Pok. Ada perlu sebentar, ambil Mumun. Iya deh. Ya, Mun. Pok, Mumun tinggal dulu ya. Iya, Mun. Bye-bye ya. Iya, Pok. Iya. Iya. Emang ada apa sih, Bang? Abang mau nyari ilmu buat negakin kebenaran. Abang pergi dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dong. Iya, Wak. Kan yang sebelah sono udah lu kesimpan? Udah, Wak. Bagus. Udah 2 hari ini Wak lihat Lu sedih amat. Apa yang lu pikirin? Bang Dani, Wak. Insya Allah. Besok juga dia udah balik. Iya, Wak. Pak, tinggal dulu ya. Iya, Wak. Rodok lo. Kenapa gak debat empat? Saya masih punya song, Bang. Jelek. Hut. Kamu orang ya, kamu tidak bisa menang lawan kita orang. Come, come, come. Moen. Iya, Bang. Gue dengar si Kunyuk Ramdhani mau nambah ilmu ke Kulon ya? Iya, kira-kira gitu, Bang. Mau ke Kulon kek, mau ke neraka. Gue kagak takut. Ya, bagus Raimun. Goed, jongen. Tidak usah ambil pusing sama anak kambing itu. Ada company toh? Betul, Menir. Yang penting ada duit, ada kartu, minuman, ada perempuan toh. Ya. Zaiman, Ya, Menir. Mana itu perempuan yang dia janji sama ek? Beres, Menir. Ada uang, ada perempuan. Ya. Ya Allah, ya Robi. Ampunilah dosa kami. Bimbinglah Bang Ramdhani supaya dia dapat ridhomu. Ya Allah. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dahar dulu, Bang. Ayo, Bang Murad. Ayo cepat naik ke atas. Iya, ntar gua ke atas. Makan dulu, Bang. Iya. Adanya, Bang. Apa nih, Dong? Nggak tahu, ayo belum lihat. Minum dulu, Bang. Udah, jangan dipakai tuang segala. Ah, ayo udah biasa sama Bang Dani. Oh iya, Bang. Wajib kirim salam sama Bang. Waalaikumsalam. Iya. Makasih, Dong. Iya. Ada pesan lain kagak? Nggak ada. Oh iya, Wajib seneng deh sama Bang Murad. Mau gantiin kerjanya Bang Dani. Wajib Manap udah gua anggap orang tua gua sendiri. Apalagi Ramdhani bakal jadi ipar gue. Udah sepantasnya gua bantu dia. Iya kan, Jung? Iya. Murad. Murad. Mana Ramdhani? Waalaikumsalam. Silakan duduk, Bang. Nggak perlu. Lu jawab dulu pertanyaan gue. Soal Ramdhani, saya nggak tahu kemana perginya, Bang. Bohong. Lu kan temennya. Lu pasti tahu. Astagfirullahaladzim. Saya nggak pernah diajarin ngebohong, Bang. Bilang aja kalau mau cari ribut, saya terpaksa bela diri. Kurang ajar. Ayo balik. Ayo. Bang, kalau dia macam-macam, ayo udah siap, Bang. Udah deh, Dung. Ayo kita makan. Iya, Bang. Hans. Kom. Aha, Nona manis mau kemana? Boleh cium dulu? Mau kemana? Ya Allah. Jangan ganggu ayah, Menir. Nih, tidak usah takut. Kita cuma mau senang-senang. Boleh toh? Goed, meneer. Mooi, meneer. Diam lu. Ramdhani, dia jangan ikut campur urusan Eik. Eh, Han. Kira lu udah berobek. Masih juga godain bini orang. Godverdomme, dia kira Eik takut. Hmm? Pukul ini, pukul. Ini, ini. Kali ini yang menang. Tunggu pembalasan Eik. Ayo pulang. Ramdhani. Untung lo keburu datang. Kalau enggak, ayo udah keburu dirusak sama Belanda mabok. Ayo deh, Pok, kita pulang. Bang Dani, ada apa? Oh, Cici mau diperkosa si Nyohan. Ya Allah, kenapa jadi begini? Udah deh, Mun. Bawa dia ke dalam. Ayo deh, kita masuk. Lo mesti hati-hati, Dani. Terang Juragan Japat nggak bakalan tinggal diam. Terima kasih, Pok. Makan tuh, Bang, kuenya. Oh iya. Bangsat! Hai, Bunyuk. Lu berani berbuat, mesti berani tanggung jawab. Saya cuman bela diri, Bang. Hah? Banyak bacot lo. Tangkap! Maju lo. Masya Allah. Rusak deh warung gue. Biar gue bantuin si Ramdhani. Jangan, Bang. Kenapa? Jangan. Bang Zainan. Maaf ya nggak sengaja. Nggak dirodok lo. Lu kalahin temen-temen gue. Tunggu balasannya. Ayo nggak salah, Bang. Cuman bela diri. Bawa pulang dia. Ajang. Iya, Bang. Biar pada tahu rasa. Kena batunya dia. Maafin aja, Bang. Pok. Iya. Nanti aja ganti ongkos kerusakannya. Oh, nggak usah, Dani. Cuman gubuk ini. Iya kan, Bang? Iya. Nggak apa-apa, Dani. Asal begundal-begundal nggak ganggu dagangan kita lagi. Ayo udah senang. Jangan begitu, Bang. Biar bagaimana juga, mesti aja ganti. Yuk kita rapiin. Iya Yuk, sih. ayo bantuin, Bang. Dasar perempuan gatel. Begini, Bang. Menurut pendapat Aye, belasting pribumi harus kita tingkatin. Iya. Supaya penghasilan kita lebih banyak. Pokoknya, lu atur aja yang mana yang baik. Asal nguntungin gue. Oh, beres, Bang. Pasti lu gagal lagi. Iya, Juragan. Sebenarnya... Diam lu. Bangsat. Mana kemarin aja lu kalah. Pokoknya lu mesti bisa tangkap si Ramdhani. Kalau kagak, batang leher lu gua babat. Nah, tenang, Bang. Biar ayah yang beresin. Ayo jalan. Misi kan? Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dung. Eh, Bang Dani. Bang Dani. Baik, Dung. Baik. Wah, Ade. Ade. Tare. Wah, Pak Haji. Ada apa, Dung? Bang Dani. Ya Allah, Ramdhani. Wah, Gimana? maaf, Wak. Ayah belum sempat. Ah, udah deh. Soal cerita lain kali aja. Ah, ayo, Mendingan lu istirahat dulu, Gi. Bang Dani dari mana aja? Nanti abang ceritain. Iya. Misi, Wak. Iya. Hei, Kunyu. Assalamualaikum. Hanya di kita. Pakai assalamualaikum segala. Hei, lu yang namanya Ramdhani ya? Hah? Ayo, Bang. Kabarnya lu udah berani ngelawan anak buah gue. Iya kan? Ayah nggak jual, Bang. Tapi kalau abang jual, ya ayah beli. Gue pengen tahu sampai di mana kepintaran lu. Maaf, Bang. Kalau abang maunya begitu, saya terpaksa bela diri, Bang. Dirodok. Toing, ya kan? Lu jajal dia. Baik, Juragan. Maafin ayah, Bang. Rasain. Ya! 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 Mampus lu. Impas. Lu lempar dia ke kali. Baik, Juragan. Ya! Ayo, jalan. Bang Murad. Bang Murad, Bang Murad. Bang Murad. Lo dong. Iya, Bang. Ada apa dong? Bang Dani, Bang. Hah? Dani? Iya. Ada apa sama Ramdhani dong? Hah? Bang Dani dipukulin mandor dari, Dipukul? Pok. Apa? Dipukulin. Jangan-jangan dia mati. Ya Allah. Mati. Kenapa jadi begini? Lu ngomong yang bener ya? Iya, Bang, bener, Bang. Kalau nggak percaya kita lihat aja, Bang. Yuk kita lihat sana. Ayo. Cepet tunjukin. Mana dong? Hah? Di sana, Bang. Lu jangan bohong lu, Dong. Iya. Mana? No. Ya, Ya Allah, jangan-jangan udah Ramdhani. kanyut, Pok. Mun, Udah deh, Mon. Lu jangan nangis aja. Serahin aja sama yang kuasa. Iya nggak, Dong? Iya, bener, Pok. Relain aja kalau dia udah mati, Pok. Udah, lu jangan ikut nangis. Iya. Ayo kita cari Iya. bawah. Ayo. Bang. Ayo cepet. Bang Dani. Ih. Lu nggak usah mikirin soal mimpi lu ketemu sama Ramdhani, Mun. Iya, Mun. Ntar abis badan lu ngarepin yang udah nggak ada. Mumun yakin Bang Dani masih hidup. Iya, gue juga rasanya masih ragu. Soalnya kita udah cari sampai ke Muara Karang, tapi bangkainya aja nggak ketemu. Udah deh, Poici. Yang belum ketemu, kita lupain dulu. Yang bahaya justru soal juragan Japat yang mau ambil Mumun jadi bini mudanya. Gimana tuh, Pok? Tahu deh, Pok. Ayo jadi bingung. Lu bakal seneng jadi bini juragan Japat. Percuma lu nungguin Ramdhani. Dia udah mati. Mendingan empok nyerang aja. Kalau enggak, bisa mati. Abang mau bunuh juga. Hah? Ayo nggak takut. Pokoknya, ayo tetap setia sama Bang Dani. Ah. Bawa dia cepet. Kita udah kemalaman. Cepet. Bang Pitung. Hah? Hah? Gue bukan Bang Pitung. Lu tegesin, Pak De. Gue Ramdhani. Ramdhani? Bukannya lu udah mati? Kematian bukannya manusia yang nentuin. Tapi Allah yang punya kuasa. Ramdhani kek, setannya kek, gua kagak takut. Lo terima nih golok gua nih. Hah? Iya. Ya. Bawain. Bangsat. Gue kira udah mati lo. Bertobat deh, Bang Raymond. Tangkap! Iya! Bangsat lo! Bang Boim! Bang, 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 tungguin bang. Mun, Mun. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di sini, saudara-saudara sekaligus. Malam ini, bari kita nungguin tunangannya Juragan Japat, kita diadakan peramean Gambang Kromong Sinar Jaya beserta cokek. Siapa yang ngibing? Maju kalau berani. Silakan gebuk. Kita sama-sama aja ngapa? Berduaan. Ayo, ah. Ayo, ayo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ramdhani. Apa ini bukan mimpi, Bang? Enggak, Mon. Mumun nggak ngimpi. Ini nyate. Bang Dhani, Mumun sangka abang udah mati, Bang. Alhamdulillah. Allah udah nyelamatin abang dan juga Mumun kan? Bener, Bang. Abang jangan misi lagi dari Mumun ya. Insya Allah, kita bakal tetap hidup bersama. Kamu nih cokeng kita. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Ayo. Iya, Bang. Ya. Giginya yang bener ngapa, Bang? Kayak saya gini. Assalamualaikum. Nah, ini, Bang. Ah, Bang. Ah, Bang. Makasih. Selamat ya, Pak. Makasih ya. Amanda. Amanda. Makasih. Selamat ya, Pak. Mana sih Mumun kok belum datang? Sebentar juga datang, Bang. Apa? Suara delman Babaliau? Lu yang ikut deh. Iya deh, beres. Temenin dia. Iya, Bang. Balik tuh, Nyai. Hati-hati, oh. Selamat malam. Selamat malam, Bapak Selamat Liong. malam. Selamat malam. Ya, maaf, oh. Wet lama lah, Tang. Nggak apa-apa. Ayo masuk. Terima kasih. Ayo, kasih jalan dong. Ayo. Mali, Nyai, mali. Selamat malam, Juragan Japar. Malam, malam. Gue bawa anak perempuan, masih pelawang manis, cocok buat juragan. Bagus, Makasih, bagus. makasih. Terima kasih, terima Silakan duduk. kasih. Ayo kita ngibing. Ayo. Ayo, Minggir, jangan minggir. malu-malu. Boleh pulang. Minggir. Malu ya? Lu sambut Mirhan. Oh, silakan Menir Hans. Selamat, Menir. Iya. Menir Hans. Iya. Selamat datang, Menir Hans. Selamat ya, Pak. And ini ya punya tunangan? Bukan, yang satu lagi, Menir. Belum datang. Oh, ya. Silakan duduk. Bagus, bagus. Cokeknya jempolan, Menir. Ya. Hah? Ada apa, Japat? Nggak apa-apa, Menir. Gua mau nikah. Gua kagak keberatan. Alhamdulillah. Terima kasih, Wak. Ya. Cuman Wak minta lu, Mun. Iya. Lu mesti minta izin dulu ame Wak lu, Kiai Haji Abdul Majid. Faham lu? Iya, Wak. Dengar tuh, Mun. Makasih, Pak Isi. Darip, ya tunggu di sini ya. Ya, Menir. Ya, Mun. Ya, Bang. Lu tunggu di luar. Ya, baik, Bang. Hold seh. Nyai. Ada apa, Han? Dibikin malu sama Ramdhani. Nyai, mau tembak dia pakai pistol. Jangan, Han. Ramdhani orangnya baik. Tentu ini fitnah. Jangan bertindak keliru, Han. Nyai, Nyai. Kali ini tidak keliru. Han. Sadar deh, Han. Ye nanti pasti nyesel. Nyai sayang sama Hans, kan? Tentu, Hans. Ngapain aja dia lama amat? Nggak tahu. Ntar juga keluar. Maknya di ngehe bener. Udah kali. Astagfirullahalazim. Benar-benar keliwatan Juragan Japat. Maka dari itu Pak Kiai, sebelum terjadi apa-apa, apa nggak sebaiknya pernikahan Ramdhani ame Mumun dipercepat aja Pak Kiai? Baik. Kalau begitu kita tentuin. 2 hari lagi akad nikah dilangsungin. Iya. Horpetung! Ramdhani keluar! Tenang, tenang. Biar saya hadapin. Cepat! Kalau tidak ini tempat bakar. Dan Pak Kiai, mana itu Ramdhani? Oh, rupanya Pak Kiai mau ikut campur, eh? Soal Ramdhani, saya kagak mau campur. Tapi soal Menir mau ngebakar rumah ibadah ini, saya mau tahu urusannya. Majid, selama Menirhan sama Juragan Japat berkuasa di sini, kagak boleh ada tempat ibadah. Astagfirullahalazim. Lu udah pada murtad semuanya. Banyak bacot lu. Raimun. Ya, Bang. Tangkap dia. Tangkap dia. Hans, lu udah kena pengaruh orang-orang yang murtad ini. Tutup mulut! Tembak ya! Hah? Ya, mampu sekarang. Ingat, Han, gue nggak mau lu nyesel di belakang Ari. Hah? Rechts, seh. Bertobat, Han. Karena Allah selalu berpihak pada yang benar. Bang, yuk, yuk. Alhamdulillah. Semoga Allah memberi petunjuk pada dia semua. Mustahil. Gua kagak percaya. Ya, Ramdhani punya jimat. Ek jadi bingung Japat. Bang, kita culik aja Mumun buat jaminan. Hei, Raimun. Ayo kan? Ya kan? Lu bawa anak buah lu. Cepat. Baik kan? Lepas. Iya. Ih, tolong. Tolong. Bawa. Tolong. Ayo. Tolong. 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 Emun, gua percaya lu sekarang. Bener gak, Rif? Hah? Bener, Bang. Raimun pantas dikasih hadiah, Bang. Nggak usah. Beres. Makasih, kan. Rif. Ya, Bang. Lu dandani dia, biar wangi. Gua mau pakai dia. Tapi lu mesti ingat, gua kagak mau diganggu sama siapa juga. Di malam, gua pengen senang-senang. Lu mesti beresin semuanya. Lu mesti aturnya rapi. Lu ngerti kagak? Beres, Juragan. Hah? Oh, tapi jangan di sini, Bang. Aye udah nyediain tempat di rumahnya Baba Liong. Sip deh, Bang. Soal keamanan, Aye udah atur sama centeng-centengnya Baba Liong. Ramdhani nggak bakalan berkutik kalau ke sono. Bagus. Pokoknya, gua terima bersih aja. Dasar kafir. Biar pada dikutuk lo semua ya. Assalamualaikum. Ki. Mun. Bang Murad. Ada apa, Dong? Hah? Pok Mumun dibawa lari, Bang. Sama Juragan Japat ke rumahnya Baba Liong, Bang. Astagfirullahaladzim. Poci kemana? Nggak tahu, Bang. Ayo, Bang, cepet, Bang. Ayo kita ke sana, Bang, cepet, Bang. Ayo, Bang. Ntar lu, Dong. Dari mana lu tahu si Mumun dibawa lari? Ayo lihat sendiri, Bang. Kebetulan aye mau nagih bayaran kambing, Bang. Ame bini mudanya Juragan Japat. Nah, di sono ada Pok Mumun, Bang. Ayo cepet, Bang. Lu aja yang kasih tau Ramdhani. Iya, Bang. Gua uber langsung ke rumah Baba Liong. Iya, saya kesana, Bang. Bang Dhani, Pak Ici, Bang. Dung. Ada apa, Dung? Ada apa? Bang Dhani, Pak Ici, Mbak Mumun dibawa lari ambil Juragan Japat ke rumah Baba Liong. Ya Allah, gimana Ramdhani? Ayo Bang, cepet Bang. Ayo Bang. Dung, lu berdua Po Ici kasih tahu Amanap. Abang mau nyusul ke sana ya. Ayo nggak mau. Ayo mau ikut Bang Dhani aja. Ayo Bang, cepet Bang. Udah Ramdhani, biar gue yang ke Amanap. Iya deh, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jagain bener ya. Beres, bagus. Aman, Bang. Bagus. Ya. Ada apa? Kayaknya ada yang liwat. Ah, nggak ada apa-apa. Kurang ajar lu. Masih kagak mau juga lu jadi bini gue ya? Hah? Apa lu pikir gue nggak bakalan bisa nyukupin diri lu? Hah? Belagak lu. Bang, apa perlu dia ya paksa? Nggak usah. Gue nggak mau paksa perempuan. Sekarang lu kurung dia di gudang, sampai dia mau minta ampun sama gue. Sial. Rimun. Ya, Bang. Lu bawa dia ke gudang. Ya. Ya. Ayo. Lepas. Ayo. Apa, Bang? Ingat. Lu jangan ganggu dia. Oh, beres, Bang. Cuma Abang harus janji. Janji apa? Kalau Mumun sama Abang, jimat Ramdhani sama gue. Beres. Ayo jalan. Ayo. Ayo. Lepas. Jangan lupa pesan gue ya. Iya deh. Malam, Gan. Oh. Ayah, juragan jangan pusing-pusing. Gue mau bikin senang juragan punya hati, oh. Maksud lu apa? Gue udah tahu lah, juragan punya selera. Sekarang sudah ada dalam kamar. Juragan boleh lihat. Bisa aja lu. Mali, mali. Ayah, juragan boleh pilih punya mau. Nyai-nyai orang walu, bagus, bagus juragan. Lu bisa aja nyenengin hati gue. Udah, sana lagi. Oke, oke. Ayah, lu ya. jaga Juragan Japat punya pintu kamar. Oh, mau istirahat. Oh, Hai, Tuan. Oh. Sial, kalong kali. Ayo. Siapa tuh? Jangan lari! Mana lo? Berhenti. Ngapain lo malam-malam kemari? Ampun bang, maaf. Berani-berani ya lo masuk sarang macan. Gede juga nyali lo tikus buduk, hah? Lo nggak tahu sini sarang macan? Ampun bang, ayah nggak tahu kalau sini sarang macan. Betul bang. Jadi ngapain lo kemari? Antantu. Ayah mau cari kambing ayah yang hilang bang. Kambing? Iya. Hah? Bangsat. Ya. Hayya, lu orang berani bikin ibu gue punya rumah. Pulang aja lu ah. Asep, tangkap itu orang ah. Hei, jangan lari. Lari kemana lu? Hah? Hah? Mana lu? Hayya. Semua orang mau coba gue punya kuntau. Lu orang tinggi. Beliau, lu sama Juragan Japat udah banyak ngisep darah rakyat. Sekarang lu culik saudara gue. Lu mesti bayar kontan ame nyawa lu malam ini. Ayah, lu sialah, ha? Lu yang sialan, Bapak Basi. Lu orang punya mulut jahat, bangsat. Pulang aja. Ayo Komar, kita lihat sana yuk. Yuk. Ya, kali-kali aja ada apa yang. Hei. Gue selamat lo. Pinter lu dong. Iya. Dia berdua mati. Enggak, cuma pingsan selama 1 jam. Oh gitu. Yuk, kita cari Mumun. Yuk, cari Pak Mumun. Ayo. Yuk. Diem. Nah. Udah, nggak usah ngelawan lo. Selamat. Iya. Lu lah berani punya lawan. Baba Liong. Lu kan cuma orang asing yang bercokol di sini. Iya. Lu udah berani ngebelek kebatilan. Sekarang lu tanggung akibatnya. Hah? Lu orang mau mampus you, ah? Ayo tangkap ini orang. Komandor, inget bang, dia bakal jadi bininya Juragan Japat bang. Ah, gua kagak mau tahu urusan si Japat. Malam ini gue mau main perawan. Bang Mandor, bang, Ada apa? Ramdhani ngamuk di bawah bang. Temen kita udah ada yang mati. Bangsat. Lu kasih tahu Juragan Japat, Ge. Iya baik. Mun, lu lihat sono. Ayah, lu berani pulang aja punya anak gua. Lu jaga anak gue Lamdan. Ayah. Iya. Ayah. Mana Murad? Iya ya. Kagak kelihatan. Jadi sekarang gimana Pak Kiai? Japra. Ayo Pak Kiai. Lu cari dia, Gi. Baik Pak Kiai. Iya. Lo rasa gue punya ilmu sakti. Iya. Iya. Hah? Bangsat lu Ramdhani. Lu rasain. Ya! Ya! Ayo dah. Kita berdoa. Baik, Bang. Mandor Dari, bebasin Mumun. Sebelum air pakai kekerasan. Bangsat! Udah bang, jangan buang waktu. Pancing dia. Hei, Rojak! Bawa perempuan tuh kemari! Iya, Bang. Cepetan! Diam. Diam! Ramdhani! Lepasin. Baiknya lu menyerah. Kalau kagak, pacar lu gua bunuh. Jangan, Bang Dani. Menyerah lu, bangsat. Sudah mati. Jangan mau nyerah, Bang Dani. Jangan. Lepasin. Lepas. Lepas. Diam. Lepasin. Lepas. Lepas. Lu udah berani ngalahin anak buah gue. Berarti lu udah berani nginjek-nginjek nama gue. Aye bukan mau bikin malu juragan. Tapi yang aye mau juragan, bertobat sebelum terlambat. Kagak salah laporan si Darip. Lu kagak mempan dibacok, kagak mempan ditembak. Tapi sekarang lu kagak bakalan lolos dari ilmu gue. Lu tahan ilmu gue. Aye cuma manusia biasa yang mau melangkah di jalan yang benar. Karena itu Allah meridhoi. Sebaiknya tobat deh juragan. Lagak lu bangsat. Tahan. Iya. Bangsat lu. Lu terima tuh.